Mơ̆ng anai, lŏm kơ bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yet lê. Ruă ruê kơ ta ƀuh ră anai lŏm ta kơ tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala tar ƀar mơnuih hơdip lŏn ala anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh ta ƀuh rơnŭk thŭn blan anai, rơnŭk kơ nao kơ bưp kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi răm rai lu čar. Čar anai tơgŭ blah čar adih, čar adih tơgŭ blah čar adih. Pơ kơ lŏn čar tơpơngư ta hiư̆m pă ta ƀuh, lŏn čar tơpơngư ta lĕ lu mơ̆ kơ tơlơi rŭng răng. Mơ̆ng tơlơi lŏn ala, mơ̆ng kơ tơlơi hơdip mơnuih, mơ̆ng kơ ƀing tơpul kơnung djuai, mơ̆ng kơ tơpul kơ djă bruă. Lu mơta. Anŭn anai mơ̆ dŏ anih ataih ayŏng adơi ah. Tơdah ta ƀu thâo pơñen ôh. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă ngă, kăn thâo ƀuh lĕ kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi anai rŭng kơnơ̆ng rai luč kơ ta pô yơh. Yua kơ tơlơi kơ mơi mơtă ruă ruê, grăp hrơi mông, grăp jing hrơi lĕ. Kiăng ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Yua anŭn lĕ tơdah mơi ruă ruê kơ tơlơi đaŏ anai ñu lu mơnuih thâo kơ tơlơi đaŏ. Tơdah mơi ruă ruê lŏn ala lu mơnuih ƀuh thâo krăn kơ lŏn ala. Ră anai yua kơ ta ka ƀu thâo krăn, samơ̆ ta đôč ta ƀu thâo ƀuh ôh. Ta thâo ƀuh ôh tơlơi mơneč, ta đaŏ ta ka hmâo lăng pơñen ôh. Đĭ čar ta kăn thâo ƀuh pơtŏng lơi. Ta hmư̆ kiaŏ ta krăng đôč. Yua dah ră anai hiư̆m pă, rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk tơlơi hmâo, tơlơi rŭng răng. Tơlơi rŭng anai yơh djơ̆ kơ thŭn blan, djơ̆ kơ rơmông kơ ta anai yơh. Anai ta ƀu đing ôh kơ tơlơi rŭng kơ ta pô, ta lĕ ƀuh tơlơi lŏn ala ta mơnuih ƀing ƀôn, mơnuih tơnap tap ƀu truh kơ ta ôh mơ̆. Čar Mi ñu truh kơ bruă čar Mi mơ̆n. Rĭm čar tơlơi truh phara phara. Samơ̆ rơnŭk ta lĕ rơnŭk tơlơi rŭng răng. Kơčưm đôč. Samơ̆ tơlơi kơčưm anai hiư̆m pă brơi ta thâo krăn kơ Ơi Adai. Brơi ta thâo krăn pô ta jing hlơi ta jing. Laih dơ̆ng lŏn ala ta pô pă kơ biă anai. Anŭn kơ ƀuh lu mơnuih yơh lĕ ta bruă anai ta ƀu dưi thâo ană mơnuih, ta ƀu dưi thâo ôh. Kơnơ̆ng Ơi Adai ñu thâo. Anŭn mơi kiăng tlaih čun ruă ruai kơ lĕ kơ hlơi jua rĭm čô ta đaŏ, hlơi pô đaŏ, hrơi tơjuh, hrơi klâo, hrơi rơma ñu ƀuh. Ñu thâo tơdah ñu pơñen lăng pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo rŭng ôh. Yua dah Ơi Adai pơhiăp Ơi Adai ƀu hmâo rơkiao, kăn hmâo rơbeh lơi. Ñu tĭp tĭp djơ̆ yơh. Samơ̆ ta pô ta thâo lĕ pơhiăp ƀu hmâo rơkiao, ƀu hmâo anŭn ta lĕ jao kơ Ơi Adai. Yua hơget Ơi Adai brơi mơnuih dăng mơnuih lĕ. Yua hơget Ơi Adai ñu dưm lăm sa boh čar ñu hmâo sa boh khua. Sa boh plơi ñu hmâo khua plơi. Amăng sang lĕ ñu hmâo amĭ ama. Anŭn rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk mơnuih dăng mơnuih brơi ta thâo răng, brơi ta thâo pơkra, dăng ta thâo ƀư̆, dăng ta pô, brơi thâo krăn kơ bruă ngă. Mrô sa ta hơdip ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa. Ta anăm băng đơi kơ arăng. Tui ră anai ih ƀuh, tui ƀing mơi ruai lu lu wơ̆t. Yua hơget mơi ƀu kơñăm ôh ruă ruai čar Trung Quốc, ƀôdah čar Mi, Phần Lan, Philippin, lu čar mơkŏn, mơi hmâo tĕk ruah ôh, ƀiă đôč mơi lĕ. Mơi kơñăm mrô sa lĕ, mơi kơñăm kơ lŏn čar ta pô. Yua dah lŏn čar ta pô, mơ̆ ƀuh lŏn čar ta pơngư. Kuar. Tơlơi hơdip lĕ grăp hrơi tăm ih tơlơi truh. Plơi anai ƀu truh plơi adih, plơi adih ƀu truh plơi adih. Grăp hrơi ƀing arăng cung cấp thông tin kơ mơi. Anŭn jing hrơi tăm brơi. Ih ƀuh mơ̆, kơ tơlơi ayŏng adơi pơ anih lŏn čar Việt Nam tơlơi Tết Yuan anai. Ƀing tơlơi dăp mơnŭ đan ră kơphê. Đa hlŏk in jin, đa ôh čuh mlĕ mơai tăm yơh. Čuh pơtŭh mơai. Djăp anih năp čuh pơtŭh. Leng lŏn čar tơngư hŏk mơak tơ kơ Yuan. Anŭn tơña rai kơ mơi, yua hơget Yuan đa hŏk kơdŏk pơmă, kơ tơlơi čuh mlĕ, tơlơi hŏk kơdŏk ayun suang ƀơ̆ng mơai tăm yơh mơak ră anai. Hiư̆m pă Yuan anai. Ñu glưh mơ̆. Anŭn tơlơi hŏk mơak mĕt wa kơ mơi kiăng laĭ glaĭ, tơlơi hŏk mơak kơ bruă Yuan kơ. Tơlơi glưh ăt bruă ñu mơ̆. Yua hơget kơ mơi kiăng laĭ pơ anŭn. Mơi dŏ mơ̆ng anih ataih ƀôn kơpui mơi ƀuh. Kơ tơlơi hơdip kơ ñu, čang jai ñu mơak mơi yơh. Pơdah ƀu mơak brơi kơ ñu hlơi či mơak brơi. Ih thâo laih ñu dŏ ƀơi lŏn čar tơngư, tơpơngư ta sang ñu ngă. Jơlan ñu ngă, yơh dêh dâo ñu. Laih dơ̆ng lŏm ta ñu pơƀih ngă brơi. Djơ̆ mơ̆ ñu ngă kơ ñu, mơ̆. Ñu hlâo tơi ñu sơđuaĭ mơ̆ng anŭn. Yua anih anŭn lĕ ƀu djơ̆ lŏn ñu kơ pô ôh. Ñu nao čang jai kơ ñu mơak mơi yơh. Yua rĭm rĭm čô mơnuih ƀu hmâo pô hlơi mơ̆ng Mi mơ̆ng Prăng brơi mơak ta hmâo, ta pô pơmơak ta pô. Kơ lŏn čar ta pô mơsĕ mơ̆n. Ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng brơi ta pô ta hmâo tơlơi rơngai. Ta pô ta ngă ta pô hmâo tơlơi rơngai. Arăng pô thâo phat kơđi pơđuč. Yua anŭn anăp anai ta ƀuh ră anai, tui hrơi tơm brơi. Ta ƀuh mơ̆ čar tač rơngiao hmâo tơlơi rŭng. Laih dơ̆ng nao ur krao lu anih hŏk kơdŏk. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ayun suang, laih dơ̆ng hŏk kơdŏk tơlơi ayun suang hăng tơlơi thŭn ñu iâu 74 anŭn. 1974 hmâo kơ tơlơi thành lập kơ Đảng Cộng hòa ƀing Yuan hải ngoại anŭn. Laih anăp anai dơ̆ng tui ta hmư̆ ƀing Yuan ñu prăp mĕt sơur krao tơ mơ̆ ƀing rơpul Phạm Minh Chính, ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam ñu trŭn ƀơi anih Washington DC kơ tơlơi mơdah tơlơi hră mơar, laih yêu cầu chính phủ Hoa Kỳ kiăng trŭn hĭ kơ tơlơi arăng pơmŭt ñu amăng hră danh sách đen ñu iâu CPC. Anŭn tơlơi arăng pơtrŭn ƀôdah arăng dŏ yŏng ƀôdah arăng pơtrŭn hĭ mơ̆ng pă kơbiă. Yua mă arăng kiăng pơtrŭn, ñu kiăng pơtrŭn, trŭn, ñu arăng kiăng rơp đĭ, rơp đĭ hmâo. Abih bang bruă yua kơ ñu pô sel đôč. Anŭn tơlơi yua mơ̆ng kơ ñu pô lĕ, brơi ñu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền. Amăng anŭn lĕ bộ luật nhân quyền truh thương mại tự do toàn cầu. Anŭn kah. Pơ kiăng thực hiện bộ luật anŭn, bộ luật nhân quyền anŭn hlơi ñu áp dụng hơnai. Tơ anŭn bộ luật nhân quyền ñu áp dụng với Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu hmâo ứng xử người dân bản địa, ƀu hmâo tơlơi hiam klă ôh. Thậm chí pô phŭn ƀu lŏn, ñu lĕ kơ pơgư̆ kăn hmâo lŏn mơ̆n. Yua anŭn chiến lược ñu iâu kinh tế vì giá thị trường, ñu iâu kinh tế với chính trị vì đi đôi. Yua hơget ñu đi đôi? Tơdah lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo ôh chiến lược về nhân quyền, chính trị ñu kăn hmâo lĕ mơ̆n. Tơdah ƀu hmâo ôh kơ tơlơi chính trị, nhân quyền kăn hmâo lĕ mơ̆n. Yua kah ñu dua kah song song hrŏm hơbĭt. Anŭn kah ñu tui đĭ pơyơr yơh. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, Cộng sản Việt Nam kơnơ̆ng ñu lợi dụng čar Mi mă mơ̆ng thŭn 2001 laih. Mi lĕ ñu ƀu mĭn, ñu pơmĭn Việt Nam hmâo hợp tác ñu hăng tơlơi vĩnh viễn kơ tơlơi lŏn ala amăng tơlơi mơnơ̆ng mơnuă. Yua ih thâo mơ̆ Mi, ñu thâo Mi grăp ngày 30 tháng 4, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tăm hiư̆m pă. Hŏk mơak chiến thắng chống Pháp chống Mỹ nanao yơh, tơ pơdah nao pơdah rai phim tài liệu ñu anŭn. Tơlơi dưi ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi dưi, ƀu djơ̆ dưi chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam thành công ôh. Tơlơi dưi lĕ yua pơdah, yua mơ̆ng ană ƀôn sang. Lĕ pơhiăp, lĕ tơkĭ ket, lĕ kơ trục xuất hĭ ƀing Mi. Biă mă Mi ƀu hmâo thua ôh. Yua tơ anŭn anai hơnai arăng ký hiệp ước Geneva tuyên ngôn độc lập. Tơlơi anŭn lĕ jing luật Mi lĕ ñu khŏm kơdŭn klĕ. Ƀu djơ̆ tui yua phao kơtuang tui ñu blah ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn ñu lĕ hợp tác hăng Mi lĕ anai dih lĕ hiư̆m pă rĭm blan. Ñu lĕ trước kẻ thù sau bạn ñu lĕ. Yua trước lạ sau quen ñu lĕ, lĕ Yuan ñu lĕ anŭn. Samơ̆ ră anai ñu lĕ thâo lĕ ñu lĕ trước lạ sau quen yua hơget ñu dŏ pơdah nanao kơ tơlơi jing ñu čŭk čur. Tŭ mưč kơ arăng nanao mơ̆n, samơ̆ kiăng tơlơi buih ƀơ̆ng arăng. Mi lĕ ñu hmâo mluk ôh kơ tơlơi ñu mĭn. Samơ̆ hơdră mơni pơnăp tơ̆ng kơ tơlơi tương lai đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo sa mơta tơlơi ñu kiăng tŭ jum mơ̆ng lŏn čar rơngiao. Tơdah čar tač rơngiao djru vốn, rót vốn tơ ñu. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ ñu khŏm hmâo mơ̆ kĕ mơkăn dơ̆ng. Anŭn lu mơta ta ƀuh anai lĕ, ƀuh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn kơtang lah, djăp mơnuih ñu sel đôč. Pă dih ñu, pă dih ñu ƀu djơ̆ ôh. Arăng pŏk pơmăng brơi ñu hyu lan tràn. Arăng pŏk pơmăng tơ ih ƀuh čar Nga hăng Ukraine. Nga lĕ ñu tuyên bố ƀơi thế giới hiư̆m pă Nga lĕ kơnơ̆ng klâo hrơi đĭ blah Ukraine tlưh yơh. Yua kơ klâo hrơi mơ̆t anai truh 3 thŭn laih. Yua kơ ƀu thâo tlưh. Ih ƀuh yơh. Jing Mi can thiệp vào. Tui kơ lŏn čar Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lợi dụng người Mông tơña ta hiư̆m pă. Ñu pơmĭn ñu thành công laih. Djăp mơnuih ană ƀôn sang ta lăm ha boh sang Jrai ta, klâo boh sang, pă boh sang ñu, boh sang Jrai ta, klâo boh sang ñu klum abih tăm yơh, ñu pơmĭn mông anai yơh, ñu či bóp méo brơi abih bang ană ƀôn sang ta. Rơngiă hĭ phong tục tập quán, tập trung lĕ, thậm chí lĕ tơ ñu pơdjai hĭ triệt sản ană ƀôn sang Đêga ta. Thậm chí ñu lĕ ta lĕ người dân ta lĕ ƀu djơ̆ người dân bản địa, người dân thuộc địa đôč ñu lĕ. Mơsĕ tơ ñu jing ñu yơh, jing người dân bản địa ñu lĕ. Mơ̆ng Hà Nội dih, nao lĕ lŏn čar tơpơngư ta dih, người dân bản địa ñu. Yua anŭn arăng lăng kơ tơlơi anŭn ƀu găl ôh. Abih bang bruă hơdră anai lĕ arăng ki kơdih anai năng lơ 27 blan 2 anai arăng iâu tơ ñu. Ñu bưp ƀơi kơnưl mă bruă. Leh kơ xác nhận kơ bruă người dân bản địa brơi ñu phết phân tích ñu một mặt ba lời. Kơ tơlơi yơh lĕ anai. Anai ñu nao anai ta ƀuh hơdră ñu nao lĕ ƀu hmâo mŭt ñu ƀu kiăng ñu ƀu hmâo iâu ta ai čri pê ta. Yua hlâo dih ñu iâu leh, Y Thông anai hiăp brơi. Ñu ƀu hmâo thành công. Jing arăng thâo mưu kế tơ ñu mơ̆n. Samơ̆ anăp anai hlơi ñu kiăng iâu dơ̆ng. Dăng Yuan ñu pô yơh. Yuan Bắc, Yuan Nam anai. Anŭn yơh, pơdră tơ ñu yơh. Jing ta jing mơnuih ngoài lề ta dŏ lăng. Hăng tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang. Tui hăng tơlơi hrăm ar. Tui Y Duen ñu mơit. Tui Y Mut ñu mơit mơ̆n. Kơ tơlơi hrăm ar ñu tŭ juă ană ƀôn sang Đêga ta. Hiư̆m pă. Ta mĭn, tơlơi anai. Hlơi lăng anŭn. Bộ trưởng Mỹ, leh dơ̆ng pô tổ chức nhân quyền hiư̆m pă, pă arăng pơdah anŭn. Arăng brơi pă pô phat kơđi hă, brơi tơ ñu. Anŭn mơ̆ng anŭn anai arăng tlaih čun, arăng lăng kơ tơlơi pơhiăp anai lĕ. Anai yua ană čri pê ta lĕ ñu hmâo truyền thống, leh dơ̆ng ñu hmâo phong tục tập quán ta pô. Yuan hiư̆m phong tục ñu. Leh dơ̆ng pơtao Yuan pă kơbiă dih, mơ̆ng ană čri pê arăng pă kơbiă dih. Ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo ôh ta mơnuih jing pô phŭn pô lŏn, arăng thâo arăng kiăng ană ƀôn sang ta pơdah hăng tơlơi sĭt nik ƀu hmâo huĭ kơ tơlơi Yuan ôh. Anŭn ră tơčang. Pơ Yuan lĕ hiư̆m pă, ñu ta thâo lĕ ñu mơnuih xâm lược, samơ̆ hiư̆m pă arăng kiăng krăn kơ ñu pô, ñu pô, ñu xâm lược kơ̆t ñu nguyên nhân lý do, ñu djru kơ ană ƀôn sang Đêga ta, thâo mơ̆ng thŭn 75 truh ră anai. Anŭn ta kơsem lăng yang tơ ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai kâo khăp pap abih bang yang ƀôn sang mơi tlaih čun anŭn. Anai hlâo mơi jih mông tơlơi yet lê, mơi pơčah mă 11, 12 mông. Kơ tơlơi yet lê anai, ră ruai kơ ană ƀôn sang, 12 mơnit. Ruai ană ƀôn sang ta kơsem lăng, kơ tơlơi rŭng Yuan anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah lơ 27 anai, arăng iâu tơ ñu nao, ƀơi anih Nha Trang, leh bưp ƀing kơpul, ƀing mă bruă. Wơ̆t kơ ƀing mơnuih dân hải ngoại čar tač rơngiao, prăp mĕt kiăng ur krao. Kơ mơdơ̆ng ƀing kơpul kơnuk kơna Yuan kiăng mŭt tơma nao. Ƀu kiăng tŭ jum. Leh dơ̆ng phản đối tơ ñu, yua dah djai kơ ană ƀôn sang Đêga ta mă mơ̆ng thŭn 75 truh anai. Bơni yang ƀôn sang khăp yang hmâo mơnit mông đung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ta ƀă anih, bye bye.